kaMateyu isahluko ngamashumi amabili anesixhenxe. Ivangeli ukubhalwa nguMateyu 27. Sawuqala ukufunda uverse 24. Matthew chapter 27 verse 24. Uthe ke uPilato akubona ukuba akancedi lutho, ebona ukuba sisuke sangakumbi isiphithiphithi, wathabatha amanzi, wahlamba izandla phambi kwesihlwele, esithi, andinatyala egazini lalo mntu ulilungisa, ziboneleni. Masingamfundi 25. uKristu ohlala ezulwini makasikelele ufunda kwezilapha ukuthi siphakathini. Kanti mongameli Tatu S kwabashumayeli ukuba ndinawuthi kuni bayadambi ngaba andiyazi into endiyithethayo. Ndibulele lithuba ke eyona ndawo kuthe ndime kuyo ke apha ithi andinatyala egazini lalo mntu ulilungisa. Apha umlinganiswa okanye umntu oyena sizawugxila kuye uYesu. Oyena mntu uthetha amazwi uPilato. uPilato ongumRoma exoxa ityala lendoda engumJuda. Izinto ezintathu ezimzisileyo apha uPilato. Ukuqala kwala nkqubo yokukhonela nazo kumigama le-5 ukuqala yasekwa xa yasekwa ngokubhubha kaYesu. Inkcubabuchopho zasebenzisa ukubhubha kukaYesu njengokuqala kweChristianity. Lo gama amaRoma ayesenza ubutyebi begazi lamaJuda. Molweni. Lonke ixesha ehleli amaRoma apha ayancukutha kulamaJuda. Ithi mbali ukusuka eJiphuta ukuyoma ngeSiriya, unqweme eliphezu phakathi kolwandle olubomvu nelanegama le-English elide, Mediterranean Sea. Wonke ayephansi kwe-empire kaTatu Tiberius, owaye engamele eParis emva katata uZubabeli owayengamele eParis. Eyona nto ndiyithandayo yeyoba lamaJuda ngela xesha aseShushayi evuyiswa yinto enye yokokuba liphumile izwe labo entluphekweni. Ngokwangenayo uPilato uyigavana yesihlanu yelizwe laseJiphuta, yelizwe laseRoma.
mamela xa eqala uEzra ukwenza uvuyo okanye ukujabula okanye ukuvuya okomzuzwana. Uvuyiswa kukuba iRoma ibalwele imfazwe zabo yayiwina iCountry yabo. Uthi okwenene thina singamakhoboka kodwa ebukhobokeni bethu uThixo akasishiyanga. Uyithoba kakuhle ke ukuze icace eyona nto afuna uyithetha. Uthi thina usithobele inceba ngokumkani baseParis. Bayisindisa ukuba siyibone indlu kaJuda kanti akabuzanga elangeni. uNehemiya kuthiwa uhleli wonwabile ufika indaba ezimxelelayo ba amasango eJerusalem athiswe ngomlilo, amangcwaba agcoba inkunzi zempungutha, akwangena ukutya, wathintsha ebusweni. Apho umbhala qhatha khona akasichazeli ibile ixesha elingakanani sifikile indaba. Ivela sesithi kwafikelela ixesha lokuba kuyongcanyulwa phambi kokumkani. Kwabe kungcanyuliwe phambi kokumkani, akajonga kukumkani ebusweni, wabonwa ngukumkani ukukhathazeka kukaNehemiya. Uthi ndivile into yokuba ekhaya amangcwaba agquba inkunzi zempungutha, ndinika impepha mvume ndiwele ndiyobheka iJerusalem. Kayifika iJerusalema ithuthile iseKhazareya, ngoba bathe bakufika ukumkani okanye umbuso waseRoma wathintsha izinto bezikade zilulutho kumaJuda, wenze izinto zabalulutho kuye. Ngokafikayo ayiseyiyo lacinga bafana ba uyiyo uyilento acinga bafana ba izaba yiyo. Bathe bezama ukuwabumba amaJuda uba makaphinde aqokelelane, akwabilula ngoba ebeseshenxile kwiziseko zakwaJuda. Ukushenxa kwamaJuda kwiziseko zakwaJuda kubangwa indlala, kubangwa kungabi nayo lanto kuthiwa ukuzidla ngobuzwe bakho. Okwesibini kubangwa into yokuba ube sendaweni yakho uzidle ngoba nanku umhlaba kaba omkhulu kodwa ukwazi ufikelela kuwo. Namhlanje sidibana nendoda engumRoma ikhokela ityala lendoda engumJuda. Ndoda engumJuda imangalelwa ngamanye amaJuda kwindoda engenguyanga umJuda. Yafika lento kuye wangathi ukhathazekile, kanti ngaphakathi uthi sawina, ngoba uYesu Kristu uvela kwakhe uvele njengendoda ezokudiliza okanye ezovukela umbuso wamaRoma, ngoba ndimva xa ethetha uYesu Kristu athi okwabumkani akusekelelwanga kobeli lizwe bobaphezulu. Kodwa ngokunjalo akakange ayive umpostile uPilato lento, okanye uPilato akayimamelanga ngendlebe zikamoya, uyive ngendlebe zikanyama. Yeah. Ngoku uba bekuphela ukusindisa yabadamba. Uthi xa uthatha amanzi avasa izandla,
athi andinatyala egazini lalo ulilungisa. Zintathu izinto azimeleyo kweli lizwe ngokwemni. Eyokuqala ukwenza sure irhafu iyangena. Okwesibini uqinisekisa into yokuba zonke ikhoti eziheavy zixoxwa nguye. Amatyala wamadoda ophula umthetho zixoxwa nguye. Ngoku elityala liziswa kuye njengendoda ebekumele ithathe isigqibo. Endaweni yobathatha isigqibo uqhokonqa afuna uvala amajuda ava njani nawona. Ngoba ithi iBhayibhile bekuphi indoda enguBarnabas ibikade ingaphakathi entolongweni ithuba elide. Bathi xa beyincoma bathi bisesona zihange ezodlula ezinye izihange. Uthatha le ndoda ayibeke kunye noYesu. Athi ayibeka kunye noYesu abuze ndinikhululele bani na iphakathi koYesu Kristu ongumJuda okanye uBarnabas. Amajuda athi sikhulele uBarnabas. Eyona nibangela into yoba kuthiwe makukhulule uBarnabas yilaa nto uYesu afike wayenza xa engene eJerusalem. Uthi afika xa ebona amadoda onwabile kunendoda emiphezu kwendlela emane ikhwaza, Yesu nyana kaDavide ndenzele inceba. Wathini uYesu? Wathi mayihlambe afake udaka emehlweni ibhekise kwichibi laseShilowa. Athi amadoda ebebhenefitha aseke engakwazi ufumana izinto azityayo. Wabuya uYesu ungenzeni wakhangela indoda phezu kwamadoda wafika itempile kaThixo igcwele ngamadoda eshishina. Uthi wazikhaba itafile. Awuzikhaba itafile uthi yinini indlu kabawo niyenza umqolomba wezange. Yo. Kanti kulapha aqale khona unokumzola. Ngoba ungene emhlabeni kakhala. Okay. Ungene emhlabeni wenzungu wakhe. Elona tyala ke laliphambili owemangalelwa ngalo elabangela angaliva uPilato ngunobenani wokuba uthe lo uya kuyichitha lendlu aphinda yakhe ngeentsuku ezintathu. Wabe yena ebengabhekisi kwindlu le utata uDavide wayokha wayishiyela unyana wakhe uSolomoni wayigqibezela. Ebebhekisa kwindlu engumzimba wakhe. Utha ubona ba awafuna umamela amaJuda alifuna igazi likaYesu. Wohlulwa lilizwe lithi igazi lakhe malibe phezu kwethu naphezu kwabantwana bethu. Ndithanda amaJuda eyona nto ibanyanzelisayo wabafuna igazi likaYesu. Oyika intsikelelo ngaphezu kwesiqalekiso. Ekuqaleni amaJuda abemandolwa nzima ungene endlini kaPilato. Isizathu soba bayamazi uyindoda engumJuda. Okwesibini bayazile uba bangenile endlini kaTata uPilato abazungena emthendelekweni the next day. Ngoba bazabe bezinqambi. Namhlanje bafuna uzenza inqambi ngegazi likaYesu. Bayeka into abanyule ukuphila phansi kwegazi likaYesu. Bathi thina malibe phezu kwentloko zethu kunye nabantwana bethu. Ile nto yakhe yaxaka kumaRoma okanye kumaHebhere xa efika uThixo ethumela ngoMoses wathi nyulani nonyula isiqalekiso okanye nonyula ukuphila. Bathi bona banyula usiqalekiso ngoba kudala beyithikeleza le ntaba abathe baqabele ngaphezulu.
kodwa badiniwe ngezantsi. Wathi uThixo hambani ndicenge apha emveni kwakhe uMoses. Axaba yiloo nto lamaJuda, axakwa yinto engenamsebenzi. Ithi iBhayibhile wathi emveni kobemkhulule uYesu Kristu nemibuzo bemane ibuza uPilato, wamangazwa into eyi-1 yoba lo mntu kange awuvule umlomo. Akamangala ngoba wathi sebuza uba ingaba aba bantu bakumangalela ngantoni na, akakange awuvule owakho umlomo. Wathula wecwaka, wathi ke yabe yaphela le nkundla, wamkhuphela ngaphandle. Ithi iBhayibhile ekubeni emkhuphela ngaphandle bamthi wambu ngengubo ebomvu, bamthwalisa isithaba sameva, bawubhala umbhalo phezu kwentloko yakhe. Bathi lo ukumkani wamaJuda, aguqa amadoda athi lo kumkani wamaJuda. Kanti ekugqibeleni uthi xa ethetha umpostile uPawulos, wonke amadolo ayawuguqa phambi kobuso bakhe. Bathi nabangambonanga babubona ubukhulu bakhe. Bale ngoku yamasisi